Yaa kãndgr sore. مرحب بك في كل دار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها، وما يمسك فلا مرسل له من بعده، وهو العزيز الحكيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك، وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون، ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا، ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ninda kelgdbã fãa gill kɛpɩ sallem d sẽn pẽg Wẽnnaam la d sall nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam dogr poore, d na n pʋʋsa Cheikh Welgo Muniru tɩ bãmb n bee masĩn dãmb wã sõngd n tɩ koeesã tar dũni wã gilli, Burkina Faso pʋgẽ ka la zamaan zẽnga n yɩ Côte d'Ivoire, Guinée Conakry, Guinée équatoriale, Afrique du Sud, France, Belgique, tɩg n tã États-Unis, pʋʋsda kelgdbã fãa gill kɛpɩ. Alaj, assalamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. N ba yɛlga y yeelame tɩ nin-yend sall n pa sek rẽnda b ning yãmb me neng n toolda. N ba yɛlga, assalamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sãn ka rẽ sũnnã pʋga sãn da ning sallem bao seka nebã gill kɔa, la yãmb yetɩ b me yãk yãmb n le yeel rẽnd d ninga yãmb me sallem toore. Alaji, yaa koɛbg n be? Alhamdulillah, nan tɩ kɛd koeesã zugu d na n a rũndã data sẽn yaa soaba bala d pʋd mam tɩ d na n kõtẽ lame. Donc rũndã yaa samedi rabia walla kiuugã ra sẽn 14 n kõ yʋm tusri la 94 tõnd nabiyaamã hijra wã sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. D zemsd ne octobre kiugrã sẽn 31 yʋm 340, l'an 2020, inchallah, tɩ d kot wã tɩ Wẽnnaam zĩnigd laafɩ, Wẽnnaam. Yãmb gom octobre kiirã sẽn 13 tãmb tɩ yã wa bɩa 31 n na lebg n wa zugo n ba yɛlga. Bisimilla, tɩ kelgda yãmb. Pʋʋsa bark wʋsgo yĩnga zãma sallem loogr poore, pʋʋsa roogrãmb gill fãa la welg Muniru pʋʋs n bee neba tõnd ka tar koɛɛ tɩ ka yaa bark pʋʋsg bala ne zãma wã la leb n le maanda doos n kõt yãmb me ne tʋʋm ninga n yesã tɩ Wẽnnaam kell n maan tʋʋmda albarka la a baasa la a sɛɛsã n kõto ne Wẽnnaam tõogo la a yellem ka re tõnd pa tar tõog gom. Alhamdulillah, a wẽna reege. Amina. A wẽna maan barka. Sẽn ne tɩ m na n wa octobre kiirã sẽn 31 wa yaa mim tɩ yaa insurrection populaire a date a yella woto yaa 30 ne 31 octobre la ka insurrection yella n pak maama ye a feere rãmbã n ba ges tɩ tẽngã feere rãmbã yaa wʋsgo. Yaa woto, wʋsga yaa wʋsgo. Chômé et payé la boonda wa a woto lebsda tẽng poorẽ kɔa a noomã sẽn vʋʋsdbã yẽ yaa sɩda yaa la ba mengã mi hakik tɩ aka affaire sõng kɔa. Yaa woto. Bala semaine na sẽn dɩka yaa la sẽn moan la sẽn na n vʋʋsã. Yãmb yet lendi ni magdi wã n tʋma tɛka ka le tʋm ne ya maam yaa m tara sɩb n ya urgent dat n manege la sãn ka magdi. Dẽn yãmb da yeelame tɩ koɛɛ ka la koɛɛ koɛɛ bɩ koɛɛ ka la koɛɛ bɩɩme way. Depuis bãmb ãnga sebra lundi wã, sebra la sõma n deega vendredi, zaam vendredi wã, la yaa somẽ rãmb me yĩng n kɩt tɩ yella targ wotone lebg dɩg-dɩge. Bon. Donc lundi ne magd wã la tʋma ka le tʋm ye sãn pa magd sẽn wat. Maulud n be be. Ya woto. Tɩ b vʋʋs mauluda. Ya woto. Ne bõe Assomption bɩ yaa bõe n be? Bõndo nanando insurrection wa. Insurrection. Voilà. Rasmã yila vʋʋsr wa bɩ yaa raara ye 30 31 wã. 30 31 raara ye. 31 wã la vʋʋsra ka woto. Naam. Bõ maulud yaa ka woto. Naam. Ne insurrection baas ne bõe? Ba ne Toussaint. Toussaint yẽ la m da yetɩ Assomption. Voilà. Bõ ne Toussaint yẽ me vʋʋsrame ka woto. Bõ tãnka tẽngã taoor dãmb ges yaa maan tugr la boog yel bãmba yaa wʋsg koa. Ya woto. La d syndicaliste ka rat gom kãng n wʋm ye, yaa salaire na paase, yaa condition de vie wã na yɩ bõe la bãmb me get koa. Bala sɩd-sɩda bõ yaa peuple n yaood syndicat ne a tʋm-tʋmdb la a peresdã la a fãa koa. Ya woto. Donc pa sõm tɩ b sĩnd koa tɩ bũmb sẽn maan kẽre yaa vʋʋsgo wala 31 31 octobre yaa. Bon, fo sã yeta ka sek vʋʋsg yaa tɩ b yet tɩ yaa événement bedre tɩ yaa changement la yãmb lebsda tẽngã poorẽ la. Ya woto. Bon, wa yãmb dat changement wã yaa sẽn na yɩl n tɩ tẽngã kẽng taoor bɩ yaa sẽn data leb poorẽ. Bon, tɩ yaa chômé et payé ka woto. Ya woto. Bon, Toussaint, maulud wã fãa yaa bõe? Karen-saamba, yãmb gomda yaa. Ẽ. Tõnd da wa ka n gom 8 marsã yell wa la sã tẽ menga n 8 mars ka chômé wa. Ẽ, ka chômé. Tɩ tõnd wa be ka n vʋʋsde. Yaa d tɩ yaa tõnd yaa me tɩ plus royaliste que le roi. Neda yen yetɩ Burkina be yaa a sã n maan bũmb photocopie, bũmba meng sã yaa noar blã menga, a sã n copie a yita n couleur tellement tõnd sẽn yaa faood ne copie quoi. Ya woto. Bon, wa yãmb na corona wã la sẽn wa n sãam yɛla wʋsgo. Ya woto ye. Tɩ programme dãmbã fãa yãgme. Surtout à l'école là. Bon, wa voilà, yãmb yaa professeur, yãmb miime. Naam. Mi tɩ yãmb bee retard dãmb la. Retard dãmba. Bon, tɩ yãmb dat n rat rape yaa bon n be be n vʋʋsd tɩ nabiyaam n dog yaa ne Toussaint ne bõe fãa da naag b taab menga. Toussaint wã yaa sẽera tɩ yeelame tɩ bõe? Sẽn yaa bon. Nin-sõng wa. Nin-sõngo. Sãn da naag b fãa vuudmã sã bal yaa parce que ned ka wʋm yõ võor kɔa. Ya woto. Yaa gome tɩ yɩ zabre la d na n zabda taab woto bala yaa tɩ Tɩ lemsd n dabda. Sãn ka rẽ ka nana kɔa. Bon, wẽnna sõngr yaa d yeelame tɩ neb n be tɩ b ra maan politik ye, tɩ b ra kẽ politik ye, tɩ b ra gom politik ye. Ba wilga bãmb meng ka mi politik sẽn yaa soaba, b ka wʋmda võor kɔa. Yãmb sã n zĩnd tɩ yaa neb n be taoore tɩ yãmb yaa ay n politikã tõnd ka na n kẽ daar fãa sẽn tar yãmb n wẽnd woto wã, yãmb me segd n wa sɛdnda taoore. Yãmb me sãn dat tɩ bũmb tek yaa bon wa yãmb sãn ka tar ba ned nin-yɛng député yɛng yaa bon n zĩig yaa bõe n maane ãna n na n tɩg n vote n sõng yãmb bɩ ãna n na n tɩ propose loi n sõng yãmba bɩ ãna n na n tɩ opposé ne bũmb n sõng yãmba. Bon, gãda sã n wa tẽ opposition ka be. Voilà, donc sõmame me tɩ lislaambã menga tɩ d sẽes no-kẽndre. Tõnd sã n sẽe wa tõnd sã n bas sũ-kiiri wa m sã n yik mam sã tɩ sõng maam tõam yɩ député, yãmb pa get mam tõe n naf lislaoongã bũ ninga ye, mam sẽn na n lebg nin-bedrã la yãmb sẽn na n gese n ka sõng maama bɩ ka woto. Mam mengã sẽn na n lebg nin-bedr masmã sã n kẽnd ne kat-kata kɔa. Wala burɛɛm sẽn da be ka n gilgd ne lo-tiis rãmbã la sẽn wa n kẽ kat-kata tɩ b boond tɩ ka excellence ye. Honorable. Honorable, voilà. Yẽ bala n na n kɩt tɩ yãmb pa vota kɔa. Bon, woto me yaool n pa sõma ye, d segdame n teem mentalité yaa tɩ baa wãnna wã d sã n yetɩ yaa taarme bɩ d sogl tɩ sẽn wate 2025 yaa bɩ tõnd me sõng taaba. Mam pa yetame dat n yɩ candidat kɔa, yaa exemple tɩ d sõng taab yaa. Bon, tɩ yãmb sẽn dat tɩ yɛl ninsb b change wa rẽnd na yãmb menga wa taoore. Yãmb sãn ka wa taoor bala yaa yãmb zĩig yaa tɩ b maana tõnd bõe la b yɩ tõnd bõe ãna n na n gom n sõng yãmba, ãna n na n defãn yãmba. Ka be. Wala la yãmb me sã n yaa yãmb bee taoora bala taoora ka ned baa yen soga yaa wẽdg n kẽngẽ bɩ bõe yaa wẽdg n kẽngẽ ka. Bon, la yãmb sã yaa wʋsg n zĩig yaa n yaa tõnd lislaambã pʋga neda yel tõnd yaa tɩ sẽn tɩ lislaambã pʋga nebã yaa 60, koabg pʋgẽ yaa 60, yaa 90 yaa piiga yaa bag-bɔgdb yaa tɩ 90 yaa bagrã kɩl yẽmba piiga bal la lislaamba yaool ka lislaam la sẽn yeela de a sẽn goma fo sã n sɩd analyse. A pa zĩ ne zãng ye. La fo sã n yeele 90 yẽ ne n pãbd fo, yeelame tɩ piigã la bag bɔgdbã, tɩ 90 yaa bagrã kɩl yẽmba bõ piigã bal la lislaamã. Bala lislaam sã n bogd bagre ka lislaam la. Wala yaa sẽn yeele tɩ b pãb fo la hakika na n pãbame bal wa, bala bagr ka be lislaoongã pʋg la ka woto. Donc hadith meng n yeel t'a wa tɩ wakat n na wa zĩnd yaa tɩ lislaamã sõora yaa wʋsg yaa la fo sẽn yẽb tɩ b yaa zãma woto wa kell n gesb woto la sra ta ye, gesb yɩ woto kʋk woto n getba ad b ka tar yõod ye. Ya wa koom sẽn kãag sagd n tɩ pɛ kʋɩl-koaka tata n ba tɩ yaa zãma sẽn yas woto fo ka yaa alhaal kɔa ka ne b sẽn bʋ n kisi yaa ned sẽn na n wa ne yel bãmb sẽn ka mi wa nin-pukr yel kɔa tɩ yaa bãmb neda b sã n na n naag taab n gus fo la b tab fo tɩ yaa ges n wa ne yel ninga la t'a bõe n maan. Alors que rẽnda tõnd change tɩ scène politique ka be tõnd be be wala député rãmbã bõndo assemblée wã wa bao be tõnd be be wa tõnd sãn ta tõnd 60 bɩ 50 tɩ tõnd yetɩ bo vraiment mo lʋʋd la tʋ la bõe tɩ b vʋʋsa a bas yõ t'a lebsda tẽngã poore tɩ neb me zĩnd be tɩ gomda yaa sɩda tɩ tõnd vote min kelgda b radio wã wa tɩ b yaa adopté, amendé, tɩ moɛɛr mag tɩ wa kã tɩ tõnd me be be n adopte la d amendẽ wala la objection la bõn bõe ka woto. Bala yãmb sã n lebg n zĩig masã bõ n lagsd Bukhari la Muslim n get be yãmb meng Bukhari sẽn yetame yãmb maana soaba meng la yãmb sẽn ka maana wa. A yẽla problème. Yãmb Bukhari na lakd daar fãa n lakd Muslim daar fãa n tar goam n pa sɛtẽ yaa b karem tafsir dõannã n tɩ sɛ Kurana pʋg goam fãa la yãmb sẽn kelga la vẽeg tɩ b le lebg n le tɩ sɩnge Fatiha wa Bakara n le rɩke a Ramadan sẽn wat tɩ yãmb le rɩke bõ yaa bõe la yãmb yaa n kelgd be n ka tʋmd n masã yãmb kelgd yaa bõe changement yet inna Allaha la yugayiru ma biqaumin hatta yugayiru ma bi anfusihim. Yeelame tɩ yãmb sã n be situation sẽn ka noom yãmb kɔa tɩ yãmb data tɩɛme bɩ yãmb bas doosa la yik n dãmb tɩ wẽnd ka na n sõng yãmb ye sãn ka yãmb yik n bao yella manegr alhaale tɩ Wẽnnaam yaool n sõng yãmba. Tõnd yaab rãmba tɩ ra kibar n yetɩ yaa tɩ Wẽnd dat n sõnga n gõe wã la a zoeta sẽn nee wã nifu wã gomda sõma mi tɩ Wẽnd ka zoet ned baa ye nif ye yaa moor kɔa yaa n dat yetɩ fo sẽn ka rãmbda yaa tɩ yõ rãmbdẽ wã yaa yẽ pẽene Wẽnnaam sõngrã n yɩɩd foo kɔa bala Wẽnnaam dɩka yɛla n za ne sabab rãmbã tɩ fo bas sabab rãmbã bala fo lebg n zĩig kɔa ba yaa tasbi la fo yõkda fo pa na n maneg wa sãn ka ned wa tɩ fo belga tɩ fo sẽn yõkda yaa sẽn na n manega soaba yelle a sãn ka kõ fo bũmb menga fo yella sãamdame wala dẽnda fo gaama soab n deeg n dɩ ala sã zĩ yõkdẽ yaa latif yaa latif tɩ yaa latif tɩ bõe maane yik n tʋme yã yik n dãmbẽ yã bɩ ka woto n ba yɛlga yãmb lame yãmb pa tar koɛɛ ye ka woto yãmb pa tõe tɩ zĩig pʋgẽ bɩ yãmb yik n le tar koɛɛ ye. Yaa yãmb goam wã la koɛɛsã na n yiibã wa mam na n bõos n kẽ yãmb gomdã pʋgẽ. Gom tɩ sã wa yaa pãbr bo pãb fo ka tõe n kẽ mam gom ye gomda sẽn meng gomde. Ba yaa sã wa yaa pãbr ye bo pãb tɩ yik n kẽes me tõnd kẽesd mees wa dɩb bõe ka pʋga wa. Tẽngã meebo. Tẽngã me pʋgẽ naane wa loaab rãmbã votg la bõe tõnd me modg n paam n kẽ pʋgẽ wã yẽ wã yaa gom kãngã yaa gom sẽn yaa tɩlɛ bɩ ba yaa radio wã yãmb mi tɩ radio wakat n wa n zĩndi tɩ ba wa radio wã pʋgẽ woto wa gome ka ned fãa n data wa ka woto la paam gom woto menga la yaa tʋʋgo nebã meng yeelame tɩ been meng ka tɩ nin-tɩrã meng ka sõm tɩ gom radio tɩ n be peoog yaa neb sẽn yaa wẽna gũd kɔ donc b ra ka tʋlg n lek n ta woto mikame tɩ bũmb yã tɩ sẽn wa ne radio meng kẽd pʋgẽ moẽmbã kẽed n maan waazurã fãa yaa alhuda wa n pak tɩ moẽmbã kẽ beene wã yẽ kell n yɩ sabab masã n sẽe yɩl bãmba meng n pa. Aye, b ra ka paamda me n gom ke sã rẽ wã. Yaa tõe n paam b ra ka. Wala la rẽ musidikram tɩ tõnd yaa kambo radio Burkina yaa tõnd da kelgdame tɩ moẽmbã tar gɛɛk mod dãmba aya zẽng sẽn ka bãmba. Donc mam pa na n gom sẽn pa mi de mam me sẽn togsã yaa mam sẽn mi wala Abubakar Karbɛnta gɛk mor biigã tõnd da kelgda bãmb fãa radio Burkina bon la zẽng sẽn pa bãmb kɔa bon FM dãmbã me sẽn wa n pakã. FM da moame wẽmba paam n goma bilfu. C'est que yãmb dẽnd yaa ne yãmb sẽn bõ sẽn maan n ka ye kɔa la Alhuda tʋlg n da yaa moẽm maan-so yaa rẽ n kɩta a me sẽe zãnga kɔa mam yẽ gãda gomda woto kɔa ama yẽ wala pĩnã bon neb yẽnda tõe n ges tɩ wa radio yaa alhaal kɔa wala moẽmbã me la rãmbdame mam yẽ la yẽ woto kɔa wala tõnd sã n dee tẽngã naam yaa tõnd tõe n yeelame tɩ yɛl n be n ka tʋm wa wala tõnd éducation wã pʋg yaa a kalifa tap laale bɩ yaa bõe la sẽn yeelã? Lili tap laale. Bõ wa yõ yaa a pa nafd ned baa ye sã yaa sẽn dat n zãms nebã goamme yɛla waoog wa bɩ bõe bõ a bõe buud n zãad buud waoog sõngem tɩ yãmb la karen-saamdãmb. Fim la pipe. Ya woto. Wa fim la pip yaa ned sẽn yũud sigaar bɩ yaa tab yaa bon a nafda ãna. Mama boit du dolo. Mama boit du dolo ba aba. Donc boit du dom koom tõe n yeela woto wa sã mikame voilà, la misana boit du bissap. Ya woto. Ka woto tõe n yeela woto wa bala sã wa lebga yũuda rãam nani est nu. Nani est nu. Tɩ b sɩd desina t'a yaa zaala a sẽn nafd neda yaa zĩ pʋgã wã. Bon, ya pédagogie wa rãmb yaa n ka tʋm b tʋʋm yaa n ka ne yõ yẽ nan dɩk n zãmsd kambã CP1 livre la yãmb n gomd woto la livre to n lɛɛg la b yiis yã yẽ yaa CE2 livre tɩ yĩndaar wẽn sakr pʋgẽ na n waa ne tɩ b lagsã bilfu tõm na n kõ yãmb bũmb ninga sẽn bɩ d pʋgẽ been wã pipi chapitre b gomda zab teed yelle, les armes blanches, histoire quoi. CE2, livre d'histoire, pipi chapitre, les armes blanches. Sã yɩ arme blanche. Arme blanche yaa sʋʋga sʋʋga karen-kɛ tɩ b yetɩ tõnd yaabr yaab rãmbã b ra zaada b ra peesda pĩisi ne kõaba n tar n zabdẽ yẽ la pipi arme dãmbã pipi zab teeda. Deuxième chapitre b wa ne les armes à feu, bugraada yell n kẽ sʋka. Chapitre b gomda les armes de destruction massive, yẽ lebga bombe atomique rãmb tɩ mam taga ne yaa ka biig na zems yʋʋm 11 tɩ yãmb sɩng ne zãmsg kãnga wala tõnd kʋrem na histoire yɛla taab n ka be tɩ yãmb na n zãms kambã bɩ bɩ yaa yel bãmba la yãmb na n zãms kambã. B ka wilgd wa industrie yɛlla. Industrie wa yɛl watame la b sɩnga ne bugraada ka zems wa. Bon, yõ meng pa sõm n zĩnd be kɔa. Vraiment. Ayo yãmb tõe n da yeelame meng tɩ guerre n zĩndi wa Deuxième Guerre mondiale la après la yɩ erreur la basa wala arme à feu wa b yetame tɩ bõe. Bẽn wa bõn gomdame que les armes à feu servent à tuer. Bon. Est ce que yã gom tõnd na n zãms kambã? Bon, yaa côté péjoratif la woto wa sinon yaa arme tõe n me yaa sẽn na n maan bõe n défendre wa fo tõe n soka fo yaa papa pistolet wa yaa n tar n maan bõe tɩ fo yel yaa sẽn na n tall yaa n gũs menga n défendre tẽngã gomda yẽ yaa gomda manegr la rẽ la tõe n yeelame ba tɩ ned sã n maane tɩ f wẽ fo tõe n yeela biiga woto pistolet wa tʋʋmde a tõe n kʋʋda bo la belame tar n kʋʋda neba. Les soldats et les civils. Les soldats et les civils, bon, neba fãa me hala b kʋʋdba. Bon, wa yõ yaa c'est à réviser vraiment. Vraiment. Ya bon, en tant que pédagogue en tout cas, yõ yẽ ka zems baa baa tɩ b zãmsd kambã n seen dɩk bugraad yell n kẽed b zutẽ wã tɩ b na n kom bõodo. Voilà, donc bũmb ning sẽn be yaa soglg yã tɩ wẽna kõ 2025 laafɩ yʋmame bɩ. 2025 a yãmb à long terme. Ayi, yetɩ wẽna kõdo wẽnd sã n kõ ka tar long terme rok sẽn deega naamã ka yɩɩd sãn ges ka ya wa taarab naas mengã bɩ wẽ ka yɩɩd 2020 wã 2015 la sẽn deega wa kɔtɔ tɩ be daa tɩ président Roch Marc Christian Kaboré, président du Faso, mam sã ka campagne la tõnd zoeende kẽ wala bɩ ka woto la beelame tɩ tõd be sãt yaa a sãta zaabre bɩ ka woto voilà. Nasara meng tɩ la kibre tɩ qui veut aller loin sa monture ka woto da. Voilà, donc wala tõnd tõe n wa tara candidat rãmb meng yaa tɩ président tɩ tõnd meng ka rat n sõng be la yaa tõnd sẽn da ka wʋma võore la tõnd ka soglgẽ ka woto la sã n mik tɩ tõnd mengã rag n yaa prɛ la tõnd soglge ba ka tɩ la tɩ candidat wã meng yɩl islam ye la programme tõnd na n wilga la tõnd pa rat yõ ye tõnd data yõ fo a na n propose bũmb ning tɩ yaa sõma ne tõndã wala yẽ la tõnd na n vote ka woto tõnd sã a mi tɩ yaa tõnd n vɔta wa a na n gũusa tõndo ka woto. Wẽnd sakr poore yaa yɛl wa yaa kõntra wa. Ya woto. Yãmb sarame tɩ yãmb me tõnd ka rat tɩ woto tʋm ye, tõnd datame tɩ woto tʋme, tõnd ka woto bala yãmb sã n lebg n zĩig bara yaa politika. Alors que démocratie, mais c'est le jeu des nombres. Tõnd tara majorité la tõnd n ka zeme taaba kɩtame tɩ b wõrd tõnd bala la woto. B pa wõrde wa pʋgda. Bon, yãmb- pa maane pãng la. An organiser wa yãmb yeta yaa Eh. Politicien ka be na n kɩ wẽmba ye. Aye. Parce que a rata n vote. Wala woto yãmb sẽn gom woto wa mi tɩ yaa gom sẽn be gafẽ la. Ah bon? Eh, yaa gom sẽn yaa sɩd kɔa. Ka woto la bɩ bãng tɩ neb sã n na n zab ne yãmba, yaa moẽmbã meng n na n kɩt tɩ b zab ne yãmba. Tɩ yãmb wata ne yel tɩ ges moẽmbã sẽn wat ne yel ninga, alors que yaa sɩd wa, puisque démocratie yaa nombrã la gɛta, nombrã n kɩt tɩ paam, ka woto la. Bon, tɩ yãmb nombrã me yaa wʋsgo. Ya woto. Bon, tɩ yãmb pa tõe tɩ la d yik n kẽ maasmẽ ye. Bon, yãmb nombrã yõodmã sã yaa bõe? La d yik. Tɩ yãmb dat n sensibilise taaba tɩ b yet ad ges yãmb wata ne yɛla. Ya woto. Mo yãmb dat n puk taab ninamã sã kɔa, b baooda yell n doglg yãmba bɩ ka woto. Ya woto. Bõ me bũmba fãa tara prix bal kɔa. Inchallah. Dẽn dãmba tɩ d yals ne yɛla tɩ changement rãmbã change sãn ka rẽ bala, tõnd ka tõe n zĩnd tɩ b yaa tɩ b data changement wala 30 31 wã yaa changement la b yet b change mo bala, tõnd niveau bõe n change be? Baa fɩ. Tõnd niveau bõe n change be? Bala wa tõnd nan data tɩ bi-pugl sã n ta sɩdb b kõ sɩda, tõnd tõem tɩ bũmb maan la yaa tõnd zĩ n kelgdẽ tɩ b na n maana bõe la tɩ goamã yaa ka tɛka tɩ tõnd wa wʋm meng tɩ sãnem zĩigẽ la. Allahu. B yet b bao bõe? Ya woto. B koos pagb bɩ yaa bõe sõngem wa mam yĩm gomna tõnda goma lame. Ya. Yaa. Woto ya kubre commune wala tẽngã y boond tɩ tãn-soablgo tɩ sãnem puk be. Tɩ maintenant mairi wa rãmb masã kẽng na n tɩ sõs ne nin-buiidã sẽn be be wã, yetɩ b na n yaoolg b lame ned ka n fãa yao sãnem tuurã yaoodame. Sɩga koaas yaoodame. Yaoodame. Yaoodame tɩ wa kɩ be yetɩ pʋg-koos n mengã rãmb meng na n yaoome. N doglg bãmb me wala n Voilà. tẽem tẽega lame wã. Tɩ raar fãa pʋg-koos n mengã soab wat n kõta kobsi tɩ tõnd yetɩ commune sã n na n moe ne pʋg-koos n me ne pʋg-koos n meng ligd yaa commune kãn-kã na n wã sɩda. Yaa wallahi. Wẽnnaam gẽeg n yaa ligd dẽgd meng. Yaa ligd dẽgd. Bõ ka gom sẽn segd n gom tɩ ned wʋm meng la yõ. Yãmb ka ne yãmb na n yeelame tɩ bõe? Bon, la loi. Donc sõmame tɩ wa woto buudã bɩ neb ye tɩ la loa kãngã ka sõma ye, bala sã sẽn na n saad n gom woto ba t'a ka sõma ãn tõe t'a yiki la yãmb sãn tar neb sẽn tõe n gom tɩ b kelg yaa bãmb dãmbã gomdame tɩ b kelg wa wala la loa baa ye sẽn ka tol n be n yet tɩ pagba yãk b voalla, tõnd ka gomda ka sɩda. Ya woto. La loa baa ye tãa ka be n yet tɩ pagba yãk b voalla la b yaool n yõk photo d'identité wa ye, la ka yẽ la yella ye, la loa baa ye me ka be tɩ masɛɛra ninga renname ye. Yãame sãn da yaa nebã fãa pa ningd kɔa, tõnd pa ne a traitement discriminatoire zĩ ye. Ya woto. Tõnd tõe lame tɩ la loa ka be kɔa, bõ la bãmb me waa ne bãmb me yõor yam loeego ka woto la wã wã ne wa yaa la loa tɩ bãmb wa ne dérogation, yaa wa exception quoi, alors que non, yaa wẽgdo. Ya woto. Puisque masɛɛra yẽ tõe n ninga a voalla n yõk pièce d'identité wa photo la a yõke passeport a photo. Ne permis rãmb fãa. Ne permis, la loi baa ye ka yeele tõnd wilgi la États-Unis permis rãmb fãa ka tõ tõnd sẽn paam n gese zãma zems permis pugl fãa ningdame yõke tɩ f sã n yaa more voal ningdame pagã meng yeelame tɩ bõe yẽ na n taame n zĩnd yaa Philadelphie tɩ na n yõk photo, parce que yẽ minimã ka wa yẽ dat n yõk permis wã photo wa yaa yẽ taame n yãka tɩ b sok yẽ n ges yaa fo ka lislaam la na n yõka photo wã n sok kɔa tɩ yẽ tɩ yẽ yaa lislaamã, tɩ b sok tɩ la yaa bõe tɩ fo yãkd voalla, tɩ yẽ tɩ tõe n ningame la ningrame sẽ wa tɩ yẽ ninge ka woto. Ya woto. Bõ wa yaada tõnd sẽn yik ka wa mi tɩ ka la loa n gɩdg la ned ba ye ka gom la moẽmã meng n lebg n zabdẽ ha tɩ fo ka wʋmda võ tɩ yãmb dat n waa ne welgre, yãmb dat n maana bõe, mam pa wʋm neda, mam mi kiris ned sẽn kẽesa noor be yaa sẽn paas ligdi. Ya woto. Kiris ned sẽn kẽesa noor yaada goam tɩ mam mi yaa sẽn paas ligdi, mam mi yaa woto. Chrétien ye meng n yeel maam yaa woto wã meng yaa sõma, puisque yaa dĩin fãa ne a renda ka woto zĩig fãa, un peu partout c'est comme ça. États-Unis yaa. Zaame ned n yi New York n wa n tũ maam tɩ tõnd kẽng prison wã, t'a yet tɩ prison wã yẽ sẽn kelgd goamã, yẽ me rat n tɩ gesa ne a nif kɔa, t'a tɩ tõnd tɩ pʋʋs arzũmã be, t'a me ges la a me sõng sõnga sẽn tõe n sõng tɛka. Bɩ y bãng tɩ a wilgame yaa tɩ yẽ kẽnga New Jersey na n tɩg n ges yaadã, mik tɩ lislaambã yaad yaa toore, yaa kirist nebã yaad yaa toore, juif rãmbã yaad yaa toore, chinois mbã yaad yaa toore, yãam sɩda. Donc bãmb yãaga kũum n kẽnge n tɩ ta wa la b sok yaa a soaba yaa bõe, yaa dĩin bʋgo, tɩ b yet tɩ yaa lislaama, tɩ b yet tɩ bɩ kẽng ka tɩ yaa be la lislaambã rẽnda la ad ka wa yaa chinois mba, ka yaa juif rãmba, ka yaa chrétien mba, b kell yals wĩnig wĩnga bãmb woto. La États-Unis la b wĩnig tɩ lislaambã meng yaa 2% wa. Koabg pʋgẽ nebã yiime yaa lislaamba 2%, ka woto. Bõ tɩ ka tar yel ye tɩ yãmb be kaane n ta pisoob bɩ pisopoe, ned me le ka zab ye. Eta wa menga rag n gãnegame tɩ lislaambã yaad meng yaa toore, zẽng ka lislaambã rẽnd yaa toore, ka woto. Tɩ yãmb dĩinã me leb n sake n yetɩ yãmb dĩinã me leb n gãnega woto. Bõ tɩ yãmb ka maan ye, ka woto. Tɩ yãmb yaop la y kam yik n yeele tɩ b wa tɩ b gɛsa mi tɩ bee gafẽ le yaa la loa sẽn gãnege, tɩ yãmb menga lebg n yeele tɩ gesb n dat n wa ne yel ninga wã yaa weel taab la fo tõe n fasam yõ, fo tõe n wʋm yõ wã võor bɩ yaa alhaal kɔa. Voilà, donc na n longa wilya tɩ wakata sɛt n dabdame kɔa. Voilà, donc a koɛɛbal yaa lislaambã sogl y menga tɩ ba élection kãngã meng yaa taoor dãmbã, fo sãn ka taoor soaba fo ka tõe n maan yel kɔa. Ãn ka rẽnda yãmb geta ned fãa programme wa, la yãmb me yãk yãmb sẽn dat bũ ning n togs wa bɩ ka woto yetɩ wala fo tõe n yẽ pag n dat n do n dat n futa a me regl condition rãmb wa, bɩ boto ka sakd dĩinã pʋgã more t'a me regl condition rãmb wa. Donc électorat wa me yaa wa bõndo pag tɩ b roodẽ kɔa, tɩ bõn-dãmbã bõe candidat rãmbã roodẽ, pagã me tara condition rãmb wa, ka woto. Yẽ ratame tɩ yɩ woto, yẽ ratame tɩ donc ned ning programme sẽn wa yaa sõma, tõnd pa yetɩ forcément tɩ b vote. Yãmb tõe n vota lislaam ning mengã wa maan inna lillahi. Bɩ ka woto. Voilà, tõnd sẽn data yaa tõnd ka yeele lislaam non ka programme kãng ye, yaa programme ning sẽn yaa propre n yaa sõma la tõnd sẽn datã. Donc tõnd tõeme tɩ ned ka lislaam ye, ka woto la tɩ a programme ta tõnd daa tar bõn bõom tɩ tõnd ka wʋmda võorã ye, tɩ tõnd pa vɔta kɔa, parce que ka bõn bõom zĩig wa yaa yɛl sẽn yaa yel tɩrse, sẽn yaa yel vẽenes zĩiga, yaa bãngr zĩiga, yaa zamaan zãabo, tɩ yãmb me rat n participer zamaana ka wa kẽ yãk. Non, ka woto zĩig n welg bãmba yetɩ bãmba yaa woto, bãmba yaa woto ye. La yãmb sã n mik tɩ yãmb yaa majoritaire, la yãmb hake rãmbã meng woto a bafoué lame, yãmb hake rãmbã meng ka tig n zɛɛm nam yaa ned ning sẽn na n sõnga yãmba tɩ sɩd bãng tɩ tẽngã yaa la yika yaa yẽ soaba la d votd wa, bɩ ka woto n tõe n sõnga tõndo wa woto. M sãn da wa taoor soaba, m yeta candidat rãmbã haya tõnd na n yeela lislaambã tɩ b vot ned ninga sẽn na n saka tɩ lislaamã hake, lislaam paka hake ne masɛɛrã hake yɛɛ yembre, ned ka be n na n kɩɩs yõ. Mam sãn da yaa wa taoor soaba, m yeta woto candidat rãmbã ned ninga discours pʋgã sẽn na n yiisi tɩ l'islam paka a sãn na n yõka piɛɛsa foto bɩ a kell n gagda voalla wala masɛɛrã sẽn gagda voalla, yẽ soab la tõnd na n yeel lislaambã tɩ b vote. Sã n yel woto yaa discours dãmbã meng na n sẽesame bɩ bõe la ka yẽ bal yɛla yaa wʋsgo. Bala sã wa lebg tɩ zĩig tɩ b soks nebã fãa wa ta yãmb yetɩ la yãmb me nengã tɩ yãmb me ay tɩ yãmb sẽn kelga yãmb me tũ n kẽeme fatiya ay la woto la tõnd maan wa, ka woto yãmb me tũ n kẽeme fatiya ay m yẽem wa kam sẽn nong ye yãmb tɩ tõm tɩ tõnd dog yẽ hal depuis n tãag woto tɩ zabd ned kɔa bõndo b na n pak présidence du Faso wa yaa wẽmba tɩ gũma be yaa n na n karem Kuran tɩ paka, ka woto. Bon, est ce Kuran wa yel bãmba yĩnga tɩ sẽn paam bẽn kẽ wã yaa sẽn tõogba yaa sẽn yaa bɛda, sẽn ka paam bẽn kẽ wã tɩ b yet tɩ b pa yeng yaa subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah tɩ b na n pʋɩ b la kobi-sisi. Wẽna yaa Muallim Tɩ Gɛane, tɩ Muallim Tɩ Gɛane nerve n yeel yaa. Burkina kõn tog n deeg kobisi dẽ me subhanallah la fo na n maan deega t'a ned n loog yẽ meng wa tog tõnd kɔa yetɩ y miindmã wa lim Tijaani wẽna yaafa la a yolsa wa lim Tijaani ned n wa tog tõndo tɩ a yẽnda a zĩnda be la yẽ bɔ yẽ loogame bala tʋʋmdã meng ka sõma wa bõ yãmb ka respecte alqur'ana kɔa bɩ bõe bõ wa yãmb sã wa tɩ b ka waoog yãmb dĩinã yãmb n waoog y dĩin bɩ alqur'an wa n zemsa ned paka zaka bõ yaa kʋs tɩ kos yãmb ka ned baa ye zak kɔa bõ la neb zags sẽn yaa privé meng la b kẽnd n karem qur'an tɩ b pakdẽ fo sã n yetɩ f na n gome a tɩ b yetɩ yãmb yaa bõe yãmb waa ne bõe yãmb maana bõe est ce que qur'ana yaa message tɩ Wẽnnaam sik n yeel yãmba m datame tɩ y maan woto m ka rat tɩ y maan woto ye ges bee n tʋme bõ tɩ yãmb tɩ gũm ned zak tɩ yaa awle laka fa awle sũmma aw tɩ bãmba yaa la ayuha allazina ama n dee kobs naas naas wãn wãne n sui n dɩ Sénégal ned fãa rek loti sẽn yẽsda nug tɩ allahu akbar mashallah bõ yõ ka kẽngd ne tẽng taoore yõ pa manegd baafi a maan na n ba tɩ nebã nifã sãa yãmb bala yãmb sãn dat n wa ne changement yãmb yetɩ woto be tɩ yãmb tʋʋda bãmba tɩ yãmb waa ne paoor n dat n paoor sãn da bul n yeele ad yaa moɛɛm kʋda la b tʋ yaa tõnd baaba rãmbã la moɛɛm kʋda wa na n tʋs baaba n dɩk bõe wala la sãn tʋʋm tɩ ka évoluer yaa kam kiba tɩ ka rete ka woto dẽnda yãmb changer wa bɩ bõe est ce que tõnd baaba rãmbã yaa ne tõnd vɩɩmã yaa yela tõnd baoame n na n évoluer wa tɩ tõnd vɩɩmã changer n da yɩ wa tõnd ba-rãmbã vɩɩmã ye tõnd ba-rãmbã n da yel fut ninsbã tõnd pa rat yẽ yelg ye tõnd datame n paam futã taaba zags ninsb sẽn da bõn-zaoodg ninsba donc dũni wã mengã kẽngda taoore ka woto la tɩ yãmb dat n tõe n kẽng taoore tɩ sãn da wa lebg n wẽnem gomdã tɩ yaa wa yãmb ba-rãmbã tɩ moɛɛm kʋda la paoogda mo-kʋrl yaa yɩɩda mam ba wala na n paoogã lame n dɩk ay pʋse tõnd doga les laoongã pʋgẽ ka woto la mam ba wa yʋlla Mohamad ka fãa wʋsgã fãa yaa tõnd yilla d karem yã tõnd yaa moɛɛm kʋd kamba n min takda bõnemã hɩba ka kʋta bila bõe la bõe ka woto la bõ sã n sʋk yaa ãn karem maam n pa yet n pa karem neb nengã ye la na n yeela ka tɩ yẽ n karem maam yõ la yõ nam na mikame tɩ ka be ka sɩd kɔ donc tõnd dogame bala n karem qur'an sã tõnd zags n yik tõnd la moɛɛm kʋda kam bala wala bũmb sãn ka rɩt bala a ka rɩt ye wala b rata basame tɩ moor meng wa leb wa neda yãmb sã wa tɩ d zu-lees bɩ yãmb boolba n yetɩ pakr n pak tẽngã tara zu-lees kɔa tɩ b wa zĩnd tɩ b kos Wẽnnaam yãmb yaa bõe neb n yaa wotone yãmb zĩ n participe yel yãmb zĩ n yɩ yel taoore yaa b wa bool yãmba tɩ b wa na n yɛ b wa maan n bõe tɩ b ges tɩ b maan doose bõ ges wa yel bãmba buudã tɩ yãmb wa fo moor wat n résumé la vɩɩmã gilli yaa yik n tɩ kẽng ka n tɩ maneg ned yelle yik n kẽng ka n tɩ n gom a maan doose bõ yaa alhaal kɔa dẽnda d tɩɩm nenga tɩ b sã n yẽ moor bɩ b ra sãag moorã nif ye wala lislaamã sã n yɛsẽ bala yaa ned sẽn yaa fasi wa hadis rãmbã sẽn yeela bala sã n yãa bala fo miime tɩ fo yẽ neda a sãn na n leok gom bala miimba tɩ yaa ned la sẽn leokd gomda kɔa wala ka rẽ fo tõe n kẽ bureau ning pʋg menga tɩ yaa pugla bs kasaaba meng n kɩ tɩ b paoogd fo bɩ ka woto bon donc yaa yãmb mengã no-kẽnerã n kɩ tɩ b maane woto pa sõm accuse ned kɔa bala yãmb na n paase. Bon n paasd ka ya wala n daare tõnd goma prison wã yel yãmb n dabd n tʋm ne wã tɩ tõnd wʋm tɩ korong me la yãmb pakde qur'ana korong tɩ karem prisonnier ma zãmsd dĩinã. Bon, almuhim ka maam n paka ye tõnd me tɩ sõngame parce que nin-kẽem n be be a yʋʋm 67 nin-kẽemã sẽn be be tɩ b boond t'a alhaal more. Yʋʋm 67? N ye nin-kẽemã sẽn be be kɔa tɩ b boond tɩ a alhaal more sã n yel woto nebã wʋsg miblame kɔa nin-kẽemã n yaa limaam n be be hal wakat kãnga bon hal ne wã menga bon yaa pãngã n ka waooga tɩ b yetɩ bãmb paam tɩ tõnd wa wã bon bãmb ba zaame m da rigda lumbil n na n tɩ pʋʋse prison de haute sécurité bon tɩ kẽndã meng ra yaa bũmb sẽn yaa waajib la bala parce que bãad dãmb n be be tɩ tõnd getẽ tɩ bãad dãmbã yĩnga barag n ka arzũmã mengã raa tɩ la tɩ tõnd kẽng be tɩ nin-kẽemã bool maam yetɩ a tɩ ned ning sẽn sõm n da wa pʋʋsa wã a soaba pa wa ye a boolame t'a pa na n tõe. La rẽnda mam lebg n wa la lumbila ned beebe sẽn na n pʋʋs kɔa la ka wa yaa tɩ la tɩ mam lebg n wa pʋʋse. Dẽnd nin-kẽemã sã wa pʋʋsd n menga yaa sẽn paka a menga yeelame n pãngã saame m yaame mam sẽn dog yãmb tɩ Wẽnnaam sõng tɩ yãmb wa n na n yals ne tʋʋmdã m sũur noom m pẽgd Wẽnde bala ka nebã menga zoeta zĩigã nebã ka wʋmda võore b ka mi tɩ tõe n waam ye ka woto wala rũnnã m da beebe n get bife rãmb b sẽn maane la nindaarẽ pʋgẽ yãngã sã tõnd tũ taab n tɩ gesã pa yel pʋgẽ yãng la mam tũ tɩ tõnd tɩ ges kambã mineur dãmbã wala rũnnã a maana dɛgɛ yetɩ mam tɩ kõba nindaarẽ wã kambã rag n yaa bãmb pistã la a wɛ la a maana dɛga n ning bãmb 50 mam sɩd ta wa kambã taa bãmb 40 n doglgo 45 bɩ yaa 46 47 yãmb yãame. Zoe wa semaine. Zoe wa donc yitame la wat n kɔa voilà. Bon, plus jeune na yaa kamba yi 11 ans yʋʋm 11. Fo sãn be yɩnga fo ka mi tɩ woto beem ba sẽn tõe maam zaam n kẽnga yeelame tɩ yẽ ka mi tɩ woto buud beem wa yʋʋm 11 biiga t'a be prison wã yʋʋm 12 yʋʋm piila donc yaa kom kɩdse ka woto. Donc rũnnã tõnd sẽn kẽnga n tɩg n gesa buffet rãmb b sẽn maane n dʋʋg kɔa bibliothèque rãmba la m sã n soudure zĩig n tɩ gese n kẽng tailleur dãmbã zĩig n tɩ gese b yetɩ ges wa woto wa ned ka mi tɩ bãmb maanda yel bãmba ye wala yãmb zĩ wã yãmb sãn dat n maan buffet yãmb tõe n kẽnga prison wã n tɩ maane. An ka yãmb togsa ka. N ka tõe n bãng. Nebã ka mi tɩ yɩng be tõe n kẽda bũmb be wa. Voilà, donc yãmb sãn kẽnge yãmb soudure b tʋʋmdã meng nana yɩɩda yɩnga a moins cher quoi yãmb tõe n tɩ komanda kʋɩlenga tɩ b maan kʋɩlenga wa zak noor pʋg tɩ roo noor pʋg soudure sẽn tʋmda soaba bala kʋɩlensã me porte isoplan dãmba expertise rãmba fãa meng beebe yãame wala misra tõnd sẽn na n lebg n me wã yaa tõnd ka pa n pa wa ne neb yɩng tɩ b na wa ges n tʋm wã tõnd yeelame sãn na n dɩk neb yɩnga manœuvre dãmba tɩ b wa na n tʋme tɩ mikame tɩ neb n be zakã pʋgẽ da tõe n tʋme tɩ yãmb bas bãmb da y yɩng n na n bao neb tɩ b wa yãmb pa maan neere dẽn manœuvre tõnd na n kell n dɩka manœuvre dãmba be la ka yetɩ tõnd na n yaood b lame tɩ ka tata maa bõmb ye ayo tõnd na n yaoob lame wala yɩnga b sẽn yaood to-to wã la d le maan dɩɩb n kõ b n paase bala bab ra ka tʋʋm tʋʋm-kãnga maan dɩɩb n kõ ba ra yaa tõnd tʋʋmde ka woto tɩ bãmb menga yeel yaa tʋʋmdã woto wã meng paam n yi bala fo bee cellule pʋgẽ wa fo paam n yi n na n participer wa menga yẽ meng ka yel-bil ye sãn da paamdẽ menga ka le baood yaoore yiib n soaba rɩɩbã sẽn maan na tɩ fo na n dɩtẽ wã menga paam n dɩtã t'a sekd fo normal la yẽ ka yel-bil ye ka woto n paasd tãabo bãng n ning fo sẽn na n paama sẽn bɩ be n get ma-sõamba yella meebã yella yaa yẽ menga yaa GSP quoi yẽ la tõnd da zĩ nindaarẽ n sõsda tɩ prisonnier ye wa envoyé prisonnier kʋrd quoi n wa envoyé 30 000 a pʋg taablẽ wã t'a rɩk n ges woto n bool n soke a la yaa tɩ yaa zagla tɩ yẽ sẽn zĩnd prison wã tɩ b tall yẽ n zãms meebã yẽ mengã bãnge ha tɩ n wa sek tɩ b maan diplôme n kõ yẽ sẽn yi wa yẽ paama chantier yẽ sẽn tʋmda a kẽngdame yẽ paam ligdi t'a sũurã noome la a sẽn lebg n na n kõ envoyé naabã ligdi n pʋʋsa zaame la semaine sẽn loogã a naabã lalg n lʋɩ bon sẽn da be prison wã b sẽn yi wa b kaagda taab wa biig n wa n yẽnde n da be be ne yẽnda la biigã sẽn wa n me yẽ t'a mik t'a a wa ne a tãn-koɛɛm la a bõe bala n met n bala tɩ b wa n na n gesame n mik tɩ lalga lʋɩɩm ya tɩ bãmb kell la yaa yẽ sẽn n dag n zãmsdba wa voilà. Donc prison wã yel bãmb fãa bee be quoi voilà. Donc ned tõeme n kẽng ne bũmb n tɩ kõba ba fo sãn tɩ ra wa kɩr kobisi. Fo ka tɩ la tɩ fo kɩs tõnd tɩ d kõ bo ba fo sã n wa tõnd tõeme n dat tɩ fo me yẽ réalité wã fo tũuda tõnd n kẽ pʋgẽ fo mengã na n yẽem wã fo sã n yi fo mengã yam la tɩ bao n paas n wa ka woto ba yaa prisonnier yɛng la fo me yẽne yaa fo me rɩk n kõ fo me sẽn tara tɛk kɔ na yɩl n tɩ changement me zĩnd bãmb me vɩɩmã pʋga. Voilà, donc meeba ingénieur dãmbã fãa bee be ingénieur bũmame ka kabl kabl dɛ yaa dɛ b tara b diplôme dãmba la bõndo la n dat n yeela ferrailleur dãmb la bõmbo architecte ka tõnd pa bao be kɔa sɩ tõnd deng n maan fo maanda fãa ne a plan wã yaa n wa reglge la fo wilg ministre la bõe tɩ bãmb ges n yaool n sake. Wala kɩtame tɩ yãmb pa tõe n kẽ be n bao architecte a maan kɔa. Wala wa woto wa tõnd miime tɩ tõe n maaname kɔa la pĩnna tõnd dossier wã composegã yãmb dengd n maana fãa n kẽng ne la expertise rãmbã fãa bee be yãmb la mi tɩ bõe ãna n be n ka be prison wã ministre dãmba aya nin-bɛ technicien fãa bee be kɔa. Wala donc tɩ d kõt kibare tɩ wala ned sãn tara tʋʋma a tõe n tɩ kõb lame tɩ yɩ sõng neba yɩta sõng neb kɔa wala bõnna menuiserie wala couture wa école sẽn be n sẽt uniforme dãmba tɩ yaa wʋsgo yãmb tõe n dɩka uniforme dãmbã wa kɩ prison wã d forme kambã mineur dãmbã mengã bee be tɩ b zãmsdba wa ha tɩ yaa sõma kɔa la wẽnd dẽ kɔa n pa mi yãmb dat n paasa koɛɛke bala. Bon, koɛɛka be sã bõndo morã sẽn zĩ wã yaa tɩ wakatã me yaa haala yaa. Bon, morã meng tũ n kẽnga prison wã yaa raba sẽn va yaasame donc tõnd pa na n tɩ n baabe d na n paabe bala yaa morã me sẽn yẽ bũ ning bɩ a togse bala yaa prison wã goamd ka gomda wakat fãa ye la yɛl nins b sẽn tʋm be wã yaa bon nebã yaa tɩ la tɩ tõnd togs neba bala yaa moyen tʋʋmde tɩ tõnd demande neba wala rũnnã ye wã mam de pãas be wa yɩɩda tus 15 n ka gom zaame n pa gom dabɩt la raar ka be me sẽn pa kẽngr be daar ka be me sẽn ka de pãasde la wala rũnnã ye wã tus 15 wã yaa bõe yaa tit la mam da yaa tõnd bõnd n zĩnd be bal final n zĩnd be colonel Yakuba colonel Yake n degelg bal final le bal tɩ tõ tɩ final la wa yaa GSP rãmbã ne prisonnier ma bãmb wa final le donc tɩ final la raare colonel Yak yeelame tɩ mam wa yaa invitation quoi tɩ m da tara kẽnda zĩiga to tɩ m yeelame tɩ b yetɩ non dẽnda mam wa zĩndi donc tɩ yãmb na wa zĩndi n participer dẽnd bala sẽn wa n doglg woto tɩ n sɩnga bala la nanamsã sẽn kẽng n tɩ sui prisonnier ma a tõnd sũurã sãam bala tõnd la prisonnier ma non mam pa yetame yaa prisonnier la tara cause wɛ tõnd n be be wa yaa ned fãa tara me sẽn be kote ning ka woto la tõnd bee ne prisonnier ma wa ba yaa bãmb n kẽng ne tõnd be la bɩ ka woto bãmb sabab la tõnd n be be wa donc tõnd n be ne bãmba tɩ b wẽ bãmba b sui wa ka noom tõnd wa tɩ action sociale la yik n yeele tɩ tusr la bãmb na n deglg tɩ prisonnier ma sã n remonte bi wã wa sã n yɩnga yãmb getame tɩ tusr ka ligd dɛ a bee tusr ka yel-bir ye more wakir pisi a ka yel-bir bee more ned ka mosda to pisi be dɛ baye ya nu pisi tɩ nu meng manegda yel-be sõma yel-bɛda yɛla yɛl wʋsgo donc action sociale la sẽn mise di 5000 la tɩ b yik woto tɩ balla tara n tara la bãmb yeele bɔ l'aumônerie musulmane mise 25 000 francs lislaambã yaa tuso nu la b na n ninge tɩ bi wã sã n remonte tɩ b sɩd yiki n soos woto hala la commandant wẽng n be be a sã n kolem balla woto fãa tõnd ka tõe b ye more tɩ tarẽ tɩ b wa wẽ tõndo a tõnd yetɩ bõe yel ka be n be n wat poorẽ revanche tɩ b yetɩ bõ tuso nuwã tõnd dag n yeelame tɩ b sã n remonte bio t'a me yeele ba neb sẽn ka remonte wã n paasa tusri bala b tõog sõma lebga tuso yoobe n dɩk tuso yoobã n kɩsba dẽnd ne loogr poormã sã la bõndo log toɛɛmã bool maam kɔa bala yaa a sababa la m togsd n wat wã n yeele bãmb dat n bõsame tõnd n yaa sɩd tɩ tõnd mi wata ne tɩt ka kɔa. Wakat fãa tõnd wata ne la ka bãmb n bõsde la wallahi pa li wa tɩɩm saam la bãad-dãmbã wʋsg sã n wa rũmsã sã n gese mikame tɩ yaa pa-lui. Donc yaa alhaale pa-lui wã meng sã n yaool n wa tall pãnga a rogda yɛla taaba negsda bãasa taab wã. Donc tɩɩmã meng ka be la yẽ me tagsame yaa tõnd sã n tõe n ning tusr nu ball wã tɩ yẽ wã me yaool yaa yel-pakr sẽn be ka yẽ me na n togsame tɩ d sã n tõe n ges n sõng be d sõng kɔa t'a meele bõn ka ball la yĩng la sẽn ning ligda ye yaa prison yemba ligd kɔa yaa sabab yaa situation wa bal kɔa tɩ b na n kõ b ligda kɔa sinon tõnd pa tõe n kẽnd n kẽ yẽ ball sẽn tõod woto tɩ tõnd aye ka na n kẽese la ligda meng yaa prison yemba meng ligd kɔa wala yaa mam zoarame sãnda mi n kõ ree woto tɩ n kõba ka woto. Donc ligda kõom tɩ yaa b rãmba yaa zĩigi la gʋlsɩ ordonnance yãmb dat tɩ d niisbã tɩ d gese t'a gʋle n gʋl zãnga n wãne mõnd ninga sẽn kẽnd n karemda nebã wa yãmb dag n gomna yẽ yaa par zʋʋre la a kẽnd n karem ne bõndo semaine la yaa noorã yi par semaine moyen wã kaalmã n kɩ tɩ tõnd kong n maan une fois par semaine a puisque bõ fo mengã sẽn tʋmna fo rat n kablame ka woto fo kẽng n na n tɩ sõnga nebã bon n wa rat n lebg n dɩb rãmbã ligdmã sã fo me tɩ yẽ wã masã ka na n yɩ fo menga la fo sẽn na n sõnga sɩda wala. Donc tõogã sã wa ka be yaa tɩ la d fo kong n dɩk wakatã fo me kabl f nengẽ la fo me sẽn tar bũ-ning bilf n wa bs rɩk n wa paase. Donc kɩtame tɩ yaa une fois par semaine ka rẽnda rag yaa deux fois par semaine ned yẽnd na n karemd b alqur'ana yʋra la imam Abdallah a karemd b la alqur'ana hadi diinã yɛl kɔa ka yẽ ye beebe wala maître mineur yẽ karemd b la alqur'ana yaa zĩig wʋsgo ba pagba zĩigẽ pagb n be tɩ yaa bãmb n karem pagba kɔa la yõ goam wala mam sẽn wʋmda kɔa dẽn yẽ karen-biisã pʋga demansa wʋsgo la sẽn yɩ deman dãmbã pʋga ordonnance n wa tɩ yaa kẽnkẽ yaa urgent t'a rɩk ordonnance a bool maam n wilge tɩ yaa tusa a naase à peu près ka ta tusa naase kɩ tusa naase n dee bõoneg bilf kɔa la ordonnance. Donc tãm dee ordonnance n paas ne docteur sẽn da kɩsa soabã wala tãm kẽng pharmacie de la jeunesse e mim tɩ pharmacie ka maan publicité radio pʋgẽ pa sõt yõ tɩ yaa publicité kɔ ayo non voilà. Donc la yaa neda meng sẽn maanda la mam togsda bala mim tɩ paame yele mama ça ne va pas t'a sok tɩ ah mon fils, ça ne va pas, qu'est-ce qu'il y a encore? A me yeelem data tɩɩm yaa palu t'a tõe n kẽ yãk tɩ tã sẽn ta tus pisi tus pis naas tɩɩm n kõ maam tõnd wa kõ bõndo prison wã yẽ yaa sẽn roog kɔa dede aumônerie wa nan ka pak ye wala dede tõnd nan ka paam tɩ b nom aumônier musulman kɔa. Donc pʋg yãng kãng bala yẽ yaa sẽn yaa pharmacienne na tõnd sãn data tõnd kegd n babsa yẽ t'a reeg n daa n kõ tõndo ka yeta koosda ne tõnd dɛ y wʋmda gomda sõma yaa sõngr buud kɔa. Donc tɩ tõnd ta m ta yeela ye haya mam data tɩɩm la m tara tus pis naase la ordonnance la woto yãmb n na n ges n bãng yãmb na n composé to-to tara yɩ tus pis naase la tɩɩmã kẽ taaba vitamine C antalgique la antipaludéen t'a reege a sẽn deegã n tar kãkã wa n tata 226 000 combien woto t'a meele ka na n loomam ligdã rig maam a na n paasame kɔ a na n paasame tɩ mam pa bãng wãn la a sẽn paasa ye ka woto mam kẽng tɩ sã n sa na boolem tɩ m wa rɩke tɩ bala dɛgɛ la a tara n dat n kõ tɩ m tɩ kõ minɛɛr dãmbã bõ la tus pis naas la mam n kɩsã la wãn n paasa mam ka mi kɔa yẽ yaa rũnnã ye ye wã tɩ mam lebg n yiisi limam Abdallah ordonnance n paase tɩ tusa naase tɩ b kõ mam bõoneg bilfu tɩ m tall n wãne bõndo yẽ yaa rũnnã ye ye wã kɔa bõ tɩ ordonnance taaba wala rũnnã wã tõnd tara bãada zaame tõnd da tara bã semaine na sẽn loogã bala la bãad dãmbã ra yaa tã prison de haute sécurité wã. Tɩ yaa hôpital le, tɩ yaa tõnd n get yẽme n togsd woto wa yaa sẽn dat tɩ d bãnge tɩ sõngrã menga a rata sõngrã yaa wʋsg tɩ d data ka woto ka wakat fãa me la d gom ye. Bõ la woto wa sõngrã yita yɛ yaa mam sẽn yeelã yaa nebã sẽn mi wa kõt wã wa tõnd wa n na n dʋ radio wã masmasã wã yaa beoogã sẽn vẽega yaada wa kɩ yende ned ka kɩse la ned n yala n yeele tɩ yẽ rata maam a sẽn bool maam kɩreng woto wa yaa tus piila sẽn kɩs maamã tɩ b reeg n ning yaadã ka woto dẽn yaa wa sõngr bãmb buudã nina kɩtame me tɩ yaa prisonnier ma renda nina kɩtame n yeele tɩ yaa déplacé rãmbã renda wa nina me kɩse ye tɩ yaa yaada renda. Donc sẽn mi n kɩse tɩ yaa prisonnier ma renda sasa ninga min n yaa ligdi sasa ninga min tata million rãmba wat n da gom ka tɩ loogã kɔa wala sasa ning me wa alhaale. Donc nina wata ne kobisi, nina wa ne tusri, nina wa ne tusonu. Donc yaa ligd bãmb la tõnd tar n maan yɛla tõnd sẽn togsda kɔa la ka sekr ye n ka sekr ye. Bala limama sãn na n kẽnge yaa tɩ la t'a a maan dɩpẽ ne bisap la bõn-bõe parce que yaa bũmb fo tõe n kẽng n tɩ zĩnd tɩ ned ka yi ye n wʋmda sõma fo tõe n tɩ zĩndame tɩ ned ka yi kɔa tɩ dĩinã to ned wa ta n zĩnd bar tɩ b yi n tɩg n zĩnd be tɩ yaool yaa fo zãma wã tɩ fo zĩ n get n kɔ. Wala donc sẽn expliquerã yaa ned ning n tara sõngr bɩ a wa tɩ yaa raar fãa la prison wã yella kɛ ka wala fɛt fɛta tõnd sẽn mi moonoo kɔa. Bon, Cheikh Mohamad. Haruna wa. Bismillah, bala kare wakata wa saame. Sise wala nooma sõma wʋsgo bõ tɩ tɩ m da le poorẽ kell n pa yaada sise wã bõnna haute sécurité wã président wã wala mam tʋʋn kẽnga zũm yĩnga n looga wa a zũm daar yĩnga la tɩ n loogr t'a adũnã ba tama woto n ta yĩnda n sɩd be be wa miirã meng yaa sɛk meng raarmã. Haute sécurité wa. Haute sécurité wa miirã yaa sɛka kazalika bõ b n yeel nebã tɩ ta wa menga sãn da mika miirã ra yeela woto nebã ra tɩ n yiiga. Yaa woto yaa miirã capacité la b yet n yiig. Kazalika limam sã t'a dat n paam limamã kẽ sɩd yaa limam kẽ tɩ n maan sõma kɔ yẽ fãa gesg sɩɩga donc tõnd maan sõng. Limam sa beem yaa la yaa alhaali yãmb mi tɩ lumbila ne ka yaa hal rũm tẽnga bon wala yi ned t'a kẽnge essence ba essence ba ka bũmba to alors que ned sãn na n kẽng be raare ned na soaba zʋg ne wã sãn fãa t'a bon yaa alhaali yaa moyen wã yaa moyen wã. La lislaam zãng me la n sɩdba ned meng be me t'a niveau sõma menga hal tɩ b sãn da paam menga bãmb me tɩ n lebg karsaamdame n karem nebã. Yaa woto. Hal tɩ tõnd gomd n meng tɩ b demande dĩinã yɛl meng tɩ b mi tɩ yaa ned t'a niveau rãmb. Neb zĩnd be n maan université islamique. N da leb n gomde bõn-nambã congé rãmbã wʋsgã. Yaa tɩ m kell n yaa tɩ d baas gom wã bala fo sẽn yaa kaseta la m na n togs fo n na n zĩnd be wa fo menga yaa kaseto tɩ yam kell n yeel ye sẽn pʋʋs misrẽ wã zãng b kell n yalse ka le tẽre. Tẽrame tõnd bal n jas. Sãn pʋʋs n sɛ wa bɩ yalse tɩ sécurité wa tɩ yalsa boto limam yeelame tɩ y yals woto tɩ m ta n yetɩ yãmb getẽ na n yika wãna tɩ m kɩs wã tusri tusri tusri. Reed la kẽede. B reed la b kẽede tɩ yãmb wa yetɩ yaa neb koabg la 16 bɩ ka woto ka yɩ woto bal la sẽn dépensã kɔa barara ka zems koabg la 16 fãa dépensã bãmb nifẽ la a gomdã sẽn na n yɩ koɛɛba la sẽn wa n pʋʋs miisrã pʋgẽ woto wã tɩ b yetɩ ned fãa mam meele ned fãa yalse ka woto la yaa d ma biiga yembre n kõ ligdã wala tɩ b reege n sõng prisonnier ma tõnd sẽn deegã la neb me sẽn le wa ne ligdi wa ne ligdi wa ne ligdi tɩ tõnd dɩkɛ yãk n seglge yãk n maan bõe wa fɛd dãmba sasa wã tɩ ligdã keltẽ yaa na ligdi ya prisonnier ba ligdi wa pa woto na n dɩk n maana bõe bon ka tõe n saad n dɩkd n dʋgd mui n kõ tɩ b wakat fãa bon bala raar fãa me b segenda be wa wala yaa qualité rãmbã yõs taaba la tõnd mi n seglga kɔa. Wala donc ligdã sẽn yaa bãmb ligdã ka na n dɩk n maan bũmbu ka na n gẽes yɛla taabe ka woto yaa bãmb ligd tɩ b segd n kõ bãmba ka woto. Wala donc yaa association n tall maam n kẽng be wã mam togsda yaa bũmb b sẽn mi tɩɩr kɔa. Wala donc tõnd consulte taaba d maaname be tɩ aumônerie wa compétence bal sẽn tõe n maana soaba b maane. La a bãng tɩ b sãn dee ligd meng nomb n yɩɩd yɛla fãa. Tõnd fãa sega taab maan ittifaq ne yel-kãngã tɩ sɩ raas n be prison rãmbã pʋgẽ tɩ nebã ka mik. Koor kolgo yamsem. Voilà. Donc dẽng ligdã sã wa sɩnneg bala tɩ fo gese bala sã zem 500, 600 wãna misrã fo tõe n pʋɩ 600 misri neb koabg la fo na n maana wãna. La sã wa ges tɩ ligdã meng sɩnnegame tɩ tõe n kõ ned fãa tusri, kõ ned fãa tusri, rɩkdame n tɩ pʋɩba la ka be bal kɔa yaa mako yaa bee bõ sẽn gomda ka vugr yel kɔa la mõra me sẽn teng n yẽnda yaa la d me sẽn kõt kaset yetɩ yẽ me yɩ kaset n paasa kɔa. Inchallah, wẽnnaam beng yaa kaset mãnga. Almuhim, donc ɛɛra la n paam fo sẽn segla tõnd na n pʋʋsa neb kẽer bark n sõng yaada zĩnd kɛɛng n tʋme tɩ f ligdame tɩ wa kẽeda n zĩnd wala nasaar tẽnga a soaba yeela tɩ b ra pʋra yʋʋre tɩ m sɩd ka na n pʋra yʋʋre la ligda taame ka ta tãntã. Taame, taame. Ma biiga me zĩnd. Tɔgɔ fo yɩ wãna. Tus piida soaba n kɩsa ma biiga me zĩnd bobo soaale wereme yẽ me kɩsa a nug bũmbu kɩme dawa 500. La woto n deega fãa. Taame lebg n paasd ma d na lebg n kẽ Burkina ka rẽ kẽng taoor tɩ congé rãmbã sã wʋsga wɛɛngẽ tõnd zĩnda me n ges nindaare congé rãmbã yee féere rãmbã yee wam un mois normal dan piitã. Donc yãmb me gesda. La n be yʋʋmdã pʋgã kɩɩra bari calendrier wa. Ay no koem ka ye. Ka ba ges yẽ nana yẽ poore fonctionnaire fãa tara a droit n tara congé de mois un mois yʋʋmdã pʋgã ka woto tɩ da rɩkda la piila nunu bɩ rɩka la zãnga, ça dépend. Karen-biisã wɛɛngã me b tara congé semaine yiib yiibu, deuxième trimestre la deuxième trimestre, yẽ me yaa un mois. Donc sã n yãka yʋʋm ki piila yiibã pʋga ki piila tõnd tʋmda tɩ dũnã rãmb. Ay la d grève. Na taab la n yeela wa donc. Grève ka na n yẽle rãmb tʋm yʋʋm ki piila yiib tɩ yãmb tʋm ki piiga ya dat n kẽng taoore, donc yel-kara ra la tõnd sɩd gese. A ne fo n togsa yaa. N paasd masã yʋʋm bɩ tẽ Arabie Saoudite wa tẽnga tɩ lislam tẽng yĩnga wa n yiisa a programme karonga programme na n kẽng to-to kɔa t'a ning feere rãmbã tɩ ministère de la travail wa bãmb be wẽnnaam tɩ hukʋʋka bãmb yik yetɩ bõn-nambã congé rãmbã yaa wʋsgo tɩ parce que sãn na n kẽng woto ka mana wa kẽnga examen rãmbã ramadaanã pʋga la a bõ tɩ vʋʋr n tɩ ra na wa kẽng bõn tʋʋlem kiuugu tɩ b lebg n réduit lebg n yẽ yãgs yãgs la b teem teeme tɩ congé rãmbã zems n segda karonga sɛt bõnna ramadaanã ka taga bɩ maana yɛl n be tɩ yãmb sãn sakta rɛɛdba yãmb tẽng lebg wẽnnaam gɛɛra. Manegdame. Wala tõnd n gom bõn-dãmba tɩ yɩ maana journée de pardon yaa licence kẽer n boo wa la b kell n tara relation ne dĩini. Ada Muniru meng ra dẽn licence fo bala ne a sẽn zɛkd. Yaa yel kɔa wẽna maan sõngre, donc émission no wã me wẽna maan sõngre. Amina, amina. Bon, da ned na n yalsa woto wẽnd sakr poore sẽn wate, voilà. Sinon Libreville dãmba bãmb kɩsa ligd zaam kɔa n ta tus piiga, voilà, tɩ d na n pʋʋs bãmba. Assalamu alaikum warahmatullahi. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Sabil Alhuda ya kãndgr sore.